إذن مرحبا بكم في الحلقة الخامسة في ال biologie moléculaire، les techniques ديال la biologie moléculaire. غادي نكملوا هاد les techniques. خلينا التكنيك اللي شفنا، اخر تكنيك اللي شفنا la dernière technique، شفنا كيفاش كتقاد la carte de restriction à partir ديال la technique ديال Southern. دابا غادي نشوفوا la technique PCR. شنو هي PCR؟ شنو هي PCR؟ PCR هي poly، هي la technique، هي قبل ما نعطي السمية ديالها ب l'anglais، اش كتعني PCR؟ هي polymerase chain reaction. شنو هي polymerase chain reaction؟ شنو هو الدور ديال هاد la PCR؟ هي الدور ديالها هي المضاعفه ديال l'ADN. الدور ديال هاد التكنيك هي المضاعفه ديال l'ADN. هذا هي la PCR، هي polymerase chain reaction. Polymérase جات، شنو هي ال polymérase؟ ال polymérase هي la synthèse ديال l'ADN. ال polymérase كاين l'ADN polymérase، هو اللي كيدير des polymères ديال l'ADN، يعني كيدير ال polymérase. كاينه chaîne réaction، يعني مجموعة ديال les chaînes ديال les réactions، l'ensemble des réactions qui vont conduire finalement à l'amplification de l'ADN. هذه هي la PCR، هي كدير المضاعفه ديال l'ADN. ال principe ديال هاد la technique، cette technique décrite en 1985 permet d'amplifier les séquences d'ADN de manière spécifique et d'augmenter de manière considérable la quantité d'ADN dont on dispose initialement. يعني الدور ديالها هي انها كتزيد، كنزيدو بها، كنزيدو في la quantité ديال l'ADN اللي كانت عندنا. كتكون عندنا في الاول واحد la quantité وكنزيدو في la quantité initiale، يعني كن amplifiو. Il nécessite de connaître la séquence des régions qui délimitent l'ADN à amplifier. اهم حاجة هي اللي مهمة فيها هي نعرفوا les séquences، يعني il nécessite نعرفوا les séquences ديال les régions اللي باغيين نديرو لهم l'amplification. مثلا بغينا نديرو مثلا في واحد le gène مثلا ديال ال partie ديال l'ADN، بغينا amplifier واحد la partie، كنديرو واحد l'amorce. L'amorce، شنو هو l'amorce؟ L'amorce هو واحد la partie ديال l'ADN qui va s'hybrider avec واحد la partie اخرى. علاش l'amorce؟ ملي كنديرو l'amorce، لاننا هنايا كنستعملو l'ADN polymérase، وراه شفنا في les enzymes utilisés pour l'ADN، شفنا في la vidéo اعتقد رقم 2 ولا la vidéo رقم 3، شفنا فيها هاد les enzymes. هاد les enzymes هادو هضرنا عليهم la vidéo رقم 3 على ما اعتقد. هضرنا على les enzymes qui répliquent l'ADN. قلنا بان هاد les enzymes qui répliquent l'ADN، ils utilisent من بيناتهم l'ADN polymérase، وشفنا la Taq polymérase، وقلنا بان l'ADN polymérase et la Taq polymérase nécessitent l'amorce، nécessitent l'amorce، يعني كيحتاجوا l'amorce. شنو هي l'amorce؟ هي واحد ال séquence nucléotidique اللي عندها واحد OH اللي هو libre. ضروري من داك OH اللي هو libre، هو اللي كنستعملو. الا ما كانش عندنا داك OH، ما غاديش يستطيع l'ADN polymérase انه يخدم. يعني l'ADN polymérase toujours كيحتاج واحد l'extrémité 3 prime OH باش يزيد فيها ال nucléotide. داك OH غادي مع واحد ال nucléotide، ال phosphate ديال ال nucléotide اللي غادي يزيد، غادي توقع تما واحد la liaison phosphodiester وغادي يحط les nucléotides، هكذا كدير la synthèse. هادشي راه تشرح في la vidéo رقم 2 ولا رقم 3، على ما اعتقد رقم 3 غالبا. Ces séquences serviront à synthétiser des amorces oligonucléotidiques complémentaires. يعني هاد les amorces هذا الدور ديالهم، كنديرو des amorces وهما كيزيدوا لينا، كيعطيو des séquences nucléotidiques complémentaires على حساب les bases A مع T و C مع G. Ces oligonucléotides servent à délimiter la portion d'ADN à amplifier. كنحطو l'amorce، تيكون عندنا واحد le brin ديال l'ADN. غادي نحاول ن schématiser دابا هذا الشيء. هنا كيكون عندنا واحد le brin ديال l'ADN اللي هو كبير. مثلا غادي ناخذ مثلا ناخذ le brin ديال l'ADN، تيكون عندي واحد le brin ديال l'ADN هنايا. هذا هو le brin ديال l'ADN. هذا le brin ديال l'ADN كاين هنايا 5 prime وكاين هنايا 3 prime. هاد 5 prime 3 prime، هنا كنديرو l'amorce. مثلا بغيت ن amplifier غير هاد la partie هادي، غادي ندير l'amorce هنايا في 3 prime، وهاد 3 prime في هاد la partie هادي راه كاين واحد OH ديال هاد l'amorce. وهنايا في هاد la partie هادي l'ADN اش غادي يجي la Taq polymérase، اش غادي يدير؟ ولا l'ADN polymérase غادي في هاد OH هذا، au niveau ديال هاد OH غادي يزيد des nucléotides حتى كيوصل l'extrémité ديال، حتى كيوصل ل 5 prime، يعني حتى كيسالي كيزيد des nucléotides selon la complémentarité ديال les bases A مع T، C مع G، حتى كيسالي وكيكون عندنا l'ADN. هذه هي la technique. وهاد la technique هذه normalement عند الخلايا كيديرها l'ADN polymérase، ولكن au laboratoire كاين واحد l'enzyme اللي كيديرها، c'est la Taq polymérase. غادي نشوفوا دابا هاد la technique كيفاش كدير كلها. يعني كاين مجموعة باش نديروا l'amplification ديال l'ADN، كاين مجموعة ديال les principes اللي كيتستعملوا. قلنا اول حاجة il nécessite l'amorce، حيت كنستعملوا l'ADN polymérase. هذا هو. Ces oligonucléotides servent à délimiter la portion d'ADN amplifiée. L'ADN polymérase les utilisera comme amorce. يعني l'ADN polymérase كيستعمل دوك les séquences اللي غادي نستعملوا comme amorce. La réalisation pratique. دابا ال pratique ديال هاد la technique، كيفاش غنستعملوا هاد la technique؟ كيفاش كدير هاد la technique؟ Tout simplement فيها trois ديال les étapes. كاين l'étape ديال dénaturation، l'étape ديال l'hybridation و l'étape ديال l'extinction ولا la terminaison. La PCR هكذا فيها ثلاثه ديال les étapes. شنو هي ال première phase؟ هو كيكون عندنا l'ADN. في ال première phase تيكون عندنا l'ADN double brin، وهاد l'ADN double brin خصنا نديرو ليه dénaturation. شنو هي dénaturation؟ هو ان داك l'ADN double brin خصنا نفرقوه باش يولي un ADN simple brin. باش هذه اول حاجه، يعني تيكون عندنا ADN double brin كنحولوه ل ADN simple brin، يعني كنقسمو، كنفرقو دوك les brins ديال l'ADN كنقسموهم. هذيك la phase كسميتها dénaturation. وهاد la dénaturation، شنو هي هاد la dénaturation؟ كنديرو هاد la dénaturation ديال هاد les brins، كنزيدو في الحراره، la chaleur، حيت كما كتعرفوا ما بين les brins كاينين des liaisons hydrogène. ما بين les brins ديال l'ADN كاين ال brin 5 prime 3 prime و l'autre brin 3 prime 5 prime، وبيناتهم des liaisons hydrogène. A مع T فيهم جوج ديال l'hydrogène و C مع G كاين 3 ديال les liaisons hydrogène. باش نهرسو هاد les liaisons hydrogène، باش نديرو la dénaturation، كان augmenter la chaleur، كنديرو la chaleur ما بين 92 degrés و 95 degrés. هاد la chaleur هادي اللي كتزيد ما بين 92 وما بين 95 كتكون تقريبا من 30 secondes حتى ل 1 minute، حتى لدقيقه، يعني على حساب le nombre ديال les liaisons C و G، حيت كما كتعرفوا les liaisons C و G فيهم ثلاثه ديال les liaisons hydrogène، يعني ce sont des liaisons هما fortes شويه، قاصحين باش يتهرسوا. داكشي علاش خصنا ن augmenter شويه la température ولا ن augmenter la durée. نديرو la température، خصها la température تكون 92 حتى 95، والمده باش نهرسو دوك les liaisons كتكون variable على حساب le nombre ديال هاد les liaisons C و G اللي كاينين. هذا هو، هذه هي la technique ديال PCR. Première étape ديالها هي la dénaturation. ملي كنديرو dénaturation، ثاني حاجه كنديرو l'hybridation. شنو هي l'hybridation؟ ملي كنفرقوا دوك les brins ديال l'ADN، ها هما تفرقوا، اش كنديرو؟ كنديرو l'hybridation. شنو هي l'hybridation؟ باش كنديرو des amorces. تيكون عندنا le brin ديال l'ADN كنديرو فيه des amorces. غادي نحاول نشرح هنايا الا كانت امكانيه اني نشرح هنايا. نشوف الا كان عندي هنايا. ال première étape hybridation شنو هي؟ Dénaturation. تيكون dénaturation، تيكون عندنا les brins دايرين. ناخذ مثلا هاد le brin هذا ديال l'ADN، هاد le brin هذا. Dénaturation، شنو هي ال dénaturation ديال هاد le brin؟ شنو هي؟ هي اننا هاد le brin هذا غادي نفرقوه. هاد dénaturation غادي ناخذ، ها هو dénaturation، عندي هاد le brin. هاد le brin فيه des liaisons، فيه des liaisons A T مع C مع G، يعني هاد le brin فيه des liaisons لداخل. اول حاجه باش ندير dénaturation شنو كندير؟ خصني هاد les liaisons هادو يتهرسوا، يعني غادي يوليو عندي جوج ديال les brins. ها هو le brin الاول، ها هو le brin الثاني، يعني درت dénaturation. هي dénaturation، فرقت les brins. باش ملي كنفرق les brins اش كندير؟ كتجي l'étape الثانيه هي l'hybridation. شنو هي l'hybridation؟ كندير l'amorce في كل 3 prime، 3 prime ديال هذا كندير l'amorce هنايا، وفي 3 prime ديال هذا كندير l'amorce هنايا، يعني كل واحد كندير ليه l'amorce ديالو. و troisième étape اللي هي élongation. شنو هي élongation؟ هاد l'hybridation، قبل ما نمشي لل troisième étape، هاد hybridation اللي درت هنايا، يعني la formation ديال هاد la liaison، درت هنا واحد l'amorce، هذه هي l'amorce. كيجي l'ADN polymérase كيتفيكسا في 3 prime هنايا و 3 prime هنايا، كيتفيكسا ديال كل brin كيتفيكسا تما في 3 prime. ملي كيتفيكسا هنايا هاد باش يتفيكسا تما ودار هذا، خص la température تكون طايحه شويه. داكشي علاش في هاد l'étape هادي، ال deuxième étape ديال l'hybridation، كنزلوا la température. هنا في première étape dénaturation كانت 5 92 حتى ل 95، هنايا la température غادي تنقص، غادي نقصوا la température حتى ل 60 تقريبا، 55 60. هي هذه هي la température، هذه كتسمى la température ديال l'hybridation، 55 60. هاد la température ما بين 55 و 60 كتوقع فيها l'hybridation، يعني كنبردوا l'ADN، وكتوقع ملي كنبردو كتوقع دوك les liaisons A مع T كتزدا و C مع G كتزدا، وكتزدا par l'ADN polymérase اللي كي par l'ADN polymérase ولا la Taq polymérase هو اللي كنستعملو. علاش la Taq polymérase؟ حيت هو اللي كي résister la chaleur. وهاد la Taq polymérase a été extrait à partir de certaines bactéries اللي كيعيشوا في هاد les zones. ملي كنديرو l'hybridation، troisième étape هي l'extinction par l'ADN polymérase à partir des amorces. هادي كدار في 72 degrés C حتى هي pendant 1 minute حتى 2 minutes. هاد شنو هي هاد l'extinction ولا élongation؟ كتسمى extinction ولا كتسمى élongation. شنو هي؟ هي ان ملي تكون عندنا l'ADN polymérase كيدير l'élongation. ناخدو باش مثلا هنايا تيكون عندي l'ADN، ها هو ال premier brin، ها هو ال deuxième brin، ها هو هذا 3 prime ديالو فيه l'amorce، 3 prime ديال هذا فيه l'amorce. كيجي l'ADN polymerase في هنايا في هاد la partie هادي، اش كيدير؟ كيتفيكسا وكيزيد des nucléotides حتى كيسالي l'ADN. وفي هاد البلاصه حتى هو كيزيد les nucléotides حتى كيسالي l'ADN وكيدير la synthèse ديال double brin. وبهاد la technique هادي نفس le cycle كيتعاود. هذا ثاني كيتفرق، كيولي جوج، كنفرقو على جوج، وهذا حتى هو كنفرقو على جوج، يعني كيوليو عندنا اربعه les brins وكيتعاودوا le cycle à l'aide d'un appareil كيتسمى thermocycleur. يعني في نفس le cycle تنفرقوا عاوتاني هاد les brins. ملي كنفرقوهم كنديروا l'amorce ثاني، l'amorce ديال هذا و l'amorce ديال كل واحد، كنديروا ليه l'amorce وكدير l'élongation وتيكونوا عندنا les brins. هذه هي la technique tout simplement ديال ال PCR. يعني c'est une technique d'amplification ديال l'ADN. كنديروا ال première étape، كنديروا dénaturation. Dénaturation باش كنديروها؟ كنزيدوها ب la température. ال première، هذه l'étape الاولى ديال dénaturation، كنطلعوا la température pendant 1 minute. Deuxième étape، كنقصوا la température باش توقع l'hybridation ديال les amorces باش يخدم l'ADN polymérase. و troisième étape هي l'élongation ديال selon la règle ديال l'appariement A مع T، C مع G. وهذه هي la technique. Cette technique a pris un essor considérable avec l'introduction d'une ADN polymérase résistante à la chaleur. Cet ADN polymérase, c'est la Taq polymérase. هنا كنستعملوا، ما كنستعملوش l'ADN polymérase، كنستعملوا la Taq polymérase، لان هادشي كما قلت لكم كيدار في واحد l'appareil سميتو thermocycleur. قلبوا في جوجل شويه غير غادي يعطيكم thermocycleur. هذاك ال thermocycleur كنديرو فيه l'ADN polymérase، هو اللي كيدير هاد l'ADN polymérase. كناخدو ال thermocycleur، كنديرو فيه l'ADN، la Taq polymérase. Les Taq حيت كتريزيستي la chaleur، extrait par des bactéries اللي كيعيشوا تما في des zones اللي هما chaudes. وكنزيدو les nucléotides A و T و C و G اللي غادي تحتاج la Taq polymérase تخدم، و les enzymes MgCl2، المغنيسيوم، باش يخدم، حيت هي c'est une enzyme باش كتحتاج كتخدم. ولا كنديرو les amorces، point final، وداك الشيء راه كيتمشى. هادو هما، هادشي كامل، les amorces، ال pH ديال ال milieu، les nucléotides، هادشي كامل كيتسمى l'astringence. هذا هو la technique PCR. هذه هي كامله PCR. هذه هي، هادشي كامل كتسمى هاد la technique كلها كتسمى PCR. L'utilisation ديال les produits PCR. هاد ال PCR فاش كنستعملو les PCR؟ Les utilisations des produits PCR sont très variées. Nous citerons quelques exemples. La mise en évidence des mutations ponctuelles par hybridation des produits PCR avec des sondes oligonucléotidiques, technique des dot blot. كاين عندنا dot blot. شنو هي la technique dot blot؟ هي اننا كناخذوا داكشي اللي les produits ديال PCR peuvent être كندير لهم transformation وكندير لهم l'hybridation مع واحد la sonde. مثلا كناخذوا مثلا واحد le gène اللي هو normal مع واحد le gène اللي هو muté، كنديروا لهم l'hybridation. الا وقعت l'hybridation يعني راه ما كايناش la mutation. الا ما وقعتش l'hybridation يعني كتكون عندنا la forme ديال la boucle، يعني راه تما كتكون عندنا، كنقولوا بان راه هاد le site هذا، بما ان l'hybridation راه ما كايناش، يعني A ما تابارياتش مع T ولا C ما تابارياتش مع G، يعني في ديك البلاصه راه كاينه شي mutation. هادو parmi les techniques ديالنا ديال كتستعمل وكتستعمل pour détecter les pathologies. وهذا هذه هي les produits ديال PCR est soumis à une digestion enzymatique par une enzyme de restriction. Si une mutation ponctuelle modifie le site de restriction initialement présente. ولا كنديرو مثلا parmi les choses اللي كنديرو باش نحددوا les fragments. هي الدور ديالها كلها كتستعمل هذه la technique ديال PCR. يمكن لينا نستعملوها غير باش نزيدوا في la quantité ديال l'ADN. غالبا كتستعمل باش نستعملوا la quantité ديال l'ADN، مثلا باش يكون باش ندرسوه، هذا هو المهم. ولا مثلا كان عندنا شي mutation في شي base ولا شي حاجه، مثلا A مع T هنا، مثلا هاد l'exemple هذا في le codon، مثلا واحد le codon فيه T، واحد le codon فيه A، ما غاديش يوقع تما l'appariement، وتما l'enzyme مثلا de restriction الا كان كيقطع في ديك البلاصه ما غاديش يقطع فيها، et cetera. كاين بزاف ديال les utilisations. المهم خصنا نعرفوا غير ال principe ديالها، هذا هو المهم. Introduction ديال des produits PCR dans un vecteur، clonage de produits PCR. يمكن لينا عن طريق هاد les produits ديال PCR ندخلوهم في ال clonage ولا نديرو بهم ال séquençage. هاد la technique ديال ال séquençage راه غادي نشوفوها. ال séquençage، هاد التكنيك ديال Sanger هي اللي باش كنديرو ال séquençage. شحال من واحد ما كيعرفش شنو هو ال séquençage، غادي نشوفوه دابا. وكاينه ما يسمى ب la RT-PCR، لا ار تي بي سي ار ولا ريترو ترانسكريبسيون بي سي ار. لا ار تي بي سي ار شنو هي؟ هي à partir ديال واحد l'ARN. RT-PCR هي à partir de l'ARN كنصوبوا l'ADN. ال PCR كنطلقوا من l'ADN وكنديروا multiplication ديال l'ADN، و RT-PCR هي العكس. RT-PCR هي لا ريترو ترانسكريبتاز، كنستعملوا واحد لونزيم ريترو ترانسكريبتاز. هاد ريترو ترانسكريبتاز غالبا تيكون عند، كما قلنا، تيكون عند les virus، هما اللي عندهم la capacité انهم يحولوا l'ARN l'ADN، point final. هادشي اللي كاين. يعني كنستعملوا هاد la RT-PCR في هادشي. يعني RT-PCR se déroule en deux phases. Une première phase correspond à la copie d'ARN messager، كما قلنا l'ARN messager en ADN complémentaire, et une seconde phase correspond à la réaction PCR classique sur la cADN synthétisé. كنطلقوا من l'ARN، كنسانتيتيزيو l'ADN انطلاقا من l'ARN، و داك l'ADN كنديرو ليه المضارع la multiplication كما شفنا. Dans la première phase, l'ARN messager à étudier est repéré en utilisant une sonde oligonucléotidique spécifique. Première phase، اول حاجه اش كنديرو؟ كناخدو l'ARN messager. داك l'ARN messager راه كما كتعرفوا les règles ديال la parité. هنا لا ار تي ترانسكريبتاز اهم حاجه فيها شنو هي؟ هي ان باش ملي كان في la première phase l'ARN messager، لا باش نديرو la synthèse ديال l'ADN à partir de l'ARN. هنايا فاش هنايا دابا فاش هنا فاش في هاد la première phase, l'ARN messager à étudier est repéré en utilisant une sonde oligonucléotidique spécifique. يعني داك l'ARN كنديرو ليه واحد la sonde، كنعلموه بواحد la sonde spécifique, l'amorce 1, qui s'hybride à l'extrémité 3' d'un seul mARN auquel on s'intéresse. Puis la transcriptase inverse، كنستعملو l'enzyme اللي كيتستعمل هو transcriptase inverse. كناخدو l'ARN messager، يكون عندنا l'ARN messager داك كيما نفس ال technique، l'ARN messager كنحولوه كنديرو ليه l'amorce، كيتهبريدا مع l'amorce. ملي كتوقع ليه l'hybridation مع l'amorce، كيجي لا ار تي ترانسكريبتاز، ار ترانسكريبتاز هو اللي كيدير la synthèse ديال l'ADN، و تيكون عندنا l'ADN monocaténaire. داك l'ADN كنعاودو كنفيكسيو عليه عاوتاني واحد l'amorce اللي هي spécifique ديالو، وكنديرو ليه ال multiplication. هذه هي RT-PCR. L'ADN complémentaire synthétisé servira ensuite de matrice pour réaction PCR classique. هذه هي la PCR. La technique RT-PCR a permis de montrer que la transcription de tous les gènes s'effectuait dans tous les tissus, et ceci même pour les gènes qui présentent une très grande spécificité tissulaire. On parle dans des conditions de transcription illégitime. Il est évident que avant les techniques d'amplification génique, la sensibilité des méthodes classiques n'avait pas permis de mettre en évidence un tel phénomène. الدور ديال هاد RT-PCR، غير الحاجه انا اللي بغيت، الحاجه اللي ما مكتوباش هنا وكتحط في les exercices ومهمه خصكم تردوا ليها البال، هي في بعض التمارين كيعطيك واحد l'ADN نتجناه كيتسمى un cADN ولا l'ADN complémentaire. هاد l'ADN complémentaire منين كيجي؟ كيجي من l'ARN. وكما كنعرفوا l'ARN، شنو هو l'ARN؟ l'ARN هو la partie codante ديال le gène. يعني داك يعني الا صوبنا واحد l'ADN انطلاقا من l'ARN، غادي يكونوا عندنا غير les parties codantes ديال داك l'ADN، ما غاديش يكون عندنا ال promoteur وما غاديش يكونوا عندنا les introns. يعني غادي يكونوا تما غير les exons في هاد ال cADN. شنو هو هاد ال cADN؟ هاد المعلومه ردوا ليها البال في التمارين بزاف. هاد ال cADN، شنو هو هاد السي ا دي ان؟ سي ا دي ان هو جاي من l'ARN، و l'ARN m يعني messager، وهاد l'ARN messager mature، يعني ما فيهش les introns، فيه غير les exons بوحدهم. يعني هاد cADN فيه غير les exons، ما فيهش les introns، il ne possède pas d'introns، وما فيهش le promoteur وما فيهش terminateur، يعني ما فيهش لا promoteur لا terminateur. يعني هاد cADN في الخليه ما يمكن الا بغينا ندير، الا درناه مثلا، الا خدينا un cADN ودرنا ليه ال clonage، ما غاديش يعطي لينا le gène، ما غاديش يعطي لنا le gène، لانه ما فيه لا promoteur لا هم يحزنون، ما غاديش توقع عليه لا ترانسكريبسيون. علاش ما غاديش توقع عليه ترانسكريبسيون؟ حيت ما فيهش ال promoteur. عقلوا عليها مزيان هاد المعلومه، عقلوا عليها مزيان. اللي ما فهمهاش يعاود la vidéo. cADN ما فيهش ال promoteur، ما فيهش les introns. هذا هو الفرق ما بين cADN و l'ADN عادي، وهذا هو الفرق ما بين l'ADN اللي كنصاوبو في ال PCR ولا داك اللي كنصاوبو في لا ار تي بي سي ار. لا ار تي بي سي ار كتعطينا واحد cADN ما فيهش ال promoteur وما فيهش les introns. معلومه واضحه. هذا هو الحاجة اللي خصكم تردوا ليها البال وما كايناش هنايا، قليل اللي كيكتبوها، حتى المراجع فاش كتكتب قليله شويه، كدار غير في التمارين. خص normalement المتعلم هو اللي يوصل لها، هو اللي يستنتجها. هذا هي la PCR ولا RT-PCR. غادي باش نفهمو مزيان هذه، عندي واحد، كاين واحد ال schéma باش نفهمو فيه هاد la PCR ولا RT-PCR، باش نجيو la technique de Sanger باش نفهموها. ها هي la PCR، ها هي la PCR. شنو هي technique PCR؟ اول حاجه شنو عندنا؟ عندنا جوج ديال les brins، 5 prime، 3 prime. ها هو، هذه هي PCR tout simplement. هاد ال schéma هذا هو simple technique PCR. شنو هي technique PCR؟ ها هي: première étape هي la séparation، deuxième étape l'hybridation، troisième étape élongation. وهاد le cycle كيتعاود. ال séparation كدار في 30 secondes، pendant 30 secondes. La séparation كدار pendant 30 secondes حتى ل 1 minute في la température 92 حتى 95 degrés في جوج ديال les brins. ها هما. من بعد هما ملي وقعت لهم ال séparation، غادي نديرو واحد l'amorce في 3 prime ديال كل brin. هاد 3 prime فيه OH، و هاد باش توقع l'hybridation ديال l'amorce كنزلو la température حتى ل 55 60 degrés، ومن بعد كنديرو l'élongation ديال la température، l'élongation Taq polymérase، point final. ها هي l'élongation، تيجي Taq polymérase كيزيد في ال OH libre، كيزيد الفوسفات ديال كل nucléotide en présence ديال Mg2+ et ديال les nucléotides les A T C G، وها هو l'ADN، وكيتعاود le cycle. هذه هي لا بي سي ار. ار تي بي سي ار، شنو هي RT-PCR؟ هي العكس ديالها، العكس ديال la PCR كاينه RT-PCR. ما عرفتش واش كاين هنا شي schéma، normalement راه كاين ال schéma ديالها. RT-PCR هي normalement، نشوف ال schéma ديالها واش كاين، الا كاين هنا لتحت. RT-PCR ما كاينش هنا ال schéma، ولكن ما كاينش هنا ار تي بي سي ار، عندنا ترانسكريبسيون. المهم RT-PCR هي à partir ديال l'ADN، هاد l'ADN هذا، à partir ديال واحد l'ARN messager كنصاوبو واحد l'ADN، وهذاك l'ADN اللي كنصاوبو à partir ديال l'ARN messager ما فيهش ال promoteur وما فيهش terminateur وما فيهش les introns. Séquençage، بالنسبه لل séquençage، هذه هي la PCR ولا RT-PCR. Séquençage de l'ADN، اشنا هو ال séquençage؟ اش كنعنيو بال séquençage ديال l'ADN؟ ملي كنهضروا على ال séquençage، هي la détermination ديال les séquences ديال l'ADN، باش غنعرفوا هاد l'ADN واش فيه الترتيب ديال دوك les bases. كتلقى l'ADN مثلا A A T T C G G، داك les bases اللي في l'ADN، كيفاش كنعرفوا داك الترتيب؟ كيفاش كنعرفوا داك الترتيب؟ هو ال séquençage de l'ADN. هذه هي ال séquençage. ملي كنقول لك séquençage، هي حدد لي الترتيب ديال دوك les bases، شنو هي la base الاولى، شنو هي la base الثانيه، شنو هي la base الثالثه، شنو هي la base الرابعه، باش كنعرفوا دوك les bases بالترتيب. وهادوك كاينه التكنيك ديالهم، كاينه كتسمى technique de séquençage. ومن بين les techniques اللي كيخليونا اننا نحددوا هاد الترتيب ديال هاد les bases، كاينه la technique de Sanger. Technique de Sanger هي واحد la technique اللي كتخلينا اننا نحددوا داك الترتيب ديال دوك les bases ديال l'ADN. ومن بين هاد les techniques، cette technique enzymatique est basée sur la copie d'un fragment monocaténaire. يعني باش نحددوا الترتيب ديال les bases، كنحتاجو déjà واحد ال fragment اللي هو monocaténaire، يعني كناخدو واحد l'ADN اللي هو linéaire، كناخدو غير واحد ال fragment، ما كناخدوش جوج. هاد ال fragment هذا كناخدوه اللي بغينا نديرو ليه séquencer باش نحددو les bases ديالو par une ADN polymérase. كنحتاجو l'ADN polymérase. كنحتاجو دابا باش نديرو ال séquençage، كنحتاجو l'ADN polymérase وكنحتاجو l'ADN monocaténaire. وكنحتاجو علاش l'ADN polymérase؟ هاد l'ADN polymérase، هنا فاش كاين الذكاء ديال الانسان، ديال هاد Sanger. هذا هو هنا فاش لعب l'ADN polymérase. كما قلنا، il nécessite واحد l'extrémité OH. كما قلنا في l'ADN polymérase، باش يخدم l'ADN polymérase، ها هو تيكون عنده جوج ديال les brins. l'ADN polymérase باش يخدم مثلا في 3 prime، هنا في هاد la partie هادي خص يكون واحد nucléotide اللي عنده داك ال nucléotide، خص تكون عنده واحد l'extrémité اللي هي 3 هنا في 3 prime ديالو، خص تكون واحد l'extrémité اللي هي OH. ملي غادي تكون ديك l'extrémité OH، هي فاش كيتفيكسا، هي فاش كيزيد، كل مره كيزيد les nucléotides وكيدير لنا la synthèse. هنا فاش خدا Sanger، بما انه قال اش غادي يوقع الا حيدت داك OH؟ الا تحيد داك OH، داك OH اللي كاين هنايا على ال nucléotide، في دوك les nucléotides، باش توقع ديك la liaison phosphodiester ما بين الفوسفات وما بين OH، الا تحيدات اش غادي يوقع؟ ملي كيتحيد داك OH كتوقف. كيوقف التفاعل، ما كيبقاش l'ADN polymérase كيدير la synthèse. وملي كيوقف التفاعل، تخيلوا معايا كيوقف التفاعل مثلا في différentes phases، كيوقف مثلا هنا شويه، كيوقف هنا شويه، كيوقف هنا شويه، كيوقف هنا شويه، كيوقف هنا. يعني كان on obtient des fragments de différentes tailles. ملي كان obtient des fragments de différentes tailles، يمكن لينا نسيباروهم par électrophorèse. وملي كنسيباروهم هنا، كنلعبوا على كل type بوحدو. هنا خدا سانجر la technique ديالو، هذه هي la technique ديالو. هادشي علاش basée la technique ديالو، basée على هادشي. خدا l'ADN polymérase داك OH، خدا des bases اللي ما فيهمش داك OH. دوك les bases اللي ما فيهمش داك OH كيسماهم dNTP. شنو هي dNTP؟ هي كما l'ADN. ADN، شنو هو ADN؟ هو désoxyribose. هو خدا di-désoxyribose. شنو هي di-désoxyribose؟ يعني حيد ليه OH في 3 prime وحيد ليه OH الاخر. هذه هي la technique di-désoxynucléoside، يعني خدا di-désoxynucléoside triphosphate. كياخد واحد la base اللي ما فيهاش داك OH تحيد. Ces dérivés ne possèdent pas de OH en position 3 prime ديال désoxyribose. ملي ما عندش OH، يعني l'ADN polymérase راه ما يمكنش ليه يدير la synthèse من بعد. L'incorporation de désoxyribonucléotides par l'ADN polymérase bloque l'allongement de la nucléotide d'ADN au cours de copie. En effet, l'allongement d'une chaîne polynucléotidique par une ADN polymérase nécessite un groupement OH en 3 disponible. كما شرحت لكم، هادشي اللي شرحته. Soit l'ADN bicaténaire suivant dont la séquence doit être déterminée. يعني ناخذ مثلا هاد l'ADN هذا، بغينا نحددوا la séquence ديالو. اش دار؟ خدا، كان عندنا جوج ديال les brins. اول حاجه هاد le brin اش دار؟ شنو هو le brin d'ADN sont préalablement غادي، اول حاجه خصك يتفرقوا. غناخذوا هاد le brin هذا، غادي يتفرقوا. ملي غادي يتفرق، غادي ناخذوا غير واحد le brin اللي هو simple، ناخذوا غير واحد le brin monocaténaire. غادي يدير ليه ال séquençage. شنو هو ال séquençage؟ باش يحدد مثلا les bases ديالو، مثلا G G T C A T C C. باش يتحددوا هاد les bases هادو، اش دار؟ L'amorce de séquençage pour simplifier l'exposé a été volontairement réduit au nombre de nucléotides. Ceci n'est pas le cas en pratique. هنا دابا غير نقصنا le nombre ديال les nucléotides باش يبان، اما راه في الواقع l'ADN راه كبير. اش دار؟ كنستعملو le dATP. كما راه قلنا، di-désoxynucléotides هما اللي كنستعملو حيت ما فيهمش داك. اش دار؟ خدا ربعه ديال les tubes، ربعه ديال les tubes. سانجر خدا ربعه ديال les tubes، كل tube فيه des bases بوحدهم، فيه les bases كلهم ولكن واحد la base هي اللي محبوسه. كل tube فيه مثلا واحد le tube فيه la base A، واحد le tube فيه la base T، واحد le tube فيه la base C، واحد le tube فيه la base G. شنو هما هاد les bases؟ هاد les bases هما اللي هما سميتو هما ولا dNTP. كاينين كاع les bases، كاينين كامل A T C G، كاينين كاملين، ولكن في واحد le tube كيكون غير A les dATP. مثلا في هاد، مثلا واحد le tube، هاد le tube مثلا، هذا le tube A فيه la Taq polymérase، فيه les dNTP كلهم NTP، يعني كاينه la base A وكاينه T وكاينه C وكاينه G. هذا راه présence ديال dNTP. وكاين ddNTP كاين هنا في هاد le tube A، كاين غير داك di-désoxy adénine بوحدو اللي كاين، di-désoxy adénosine triphosphate، di-désoxy ATP، يعني تحيد غير l'adénosine بوحدو اللي تحيد هنايا. يعني هنا la base A حيد ليها فقط، la base A هي لاش تحيد désoxynucléotide. و la base T في le tube الاخر كاينين nucléotides كاملين، ولكن ما عاد ال T بوحدها اللي ما فيهاش OH. ال tube الثالث C هو بوحدو اللي ما فيهش OH، G هو بوحدو اللي ما فيهش OH. يعني كل tube تيكون فيه واحد، كل tube تيكون فيه une seule base، les ddC، les ddCTP ولا ddGTP ولا ddTTP ولا ddATP. يعني كل tube تيكون فيه واحد ال nucléotide اللي ما تيكونش فيه دوك les OH باش l'ADN polymérase يحبس. ومن بعد اش كيدير؟ كيدير التفاعل، كيدير بحال la PCR، كيدير la PCR بدوك les ddATP وتيكون عندنا les fragments. يعني ملي l'ADN polymérase كيخدم، كيزيد واحد la base. ملي كيزيد ديك la base، اخر base زادها ما تيكونش فيها داك OH، كتحبس la réaction. مثلا هنا بالنسبه لهنا مثلا، غادي يوصل لهاد la base A غادي يحبس. غادي يوصل la base مثلا A اللي كاينه في ال nucléotide رقم 8 غادي يحبس. غادي يوصل la base A اللي كاينه في ال nucléotide رقم 3 غادي، رقم 13 غادي يحبس. غادي يوصل la base A اللي كاينه في ال nucléotide رقم 18 غادي يحبس. نفس التكنيك في T كذلك، مثلا T رقم 10، مثلا في la base رقم T هي اللي هاد T هذه هي اللي غادي تكون ddT، هذه ddT. هذه غتكون دي دي تي تي بي، دي دي تي تي بي. غادي يعني ملي كيوصل كيزيد ديك ال nucléotide، هو خدام كيزيد les bases عاديين حيت كاينين les bases كاملين، وكاين هذيك T كيحبس، كيدير واحد الغلط، au hasard كيزيد وحده، كياخذ هذيك اللي كتحبس la réaction. وهاد T ما فيهاش OH، هاد T هادي ما فيهاش OH، هاد T هادي في هنا ديالها ما فيهاش OH، حيت هي OH ديالها ما كاينش. وملي ما كانش OH يعني l'ADN polymérase ما غاديش يخدم، ما يمكنش ليه يزيد شي nucléotide من بعد. هكذا وهكذا كنحددو. من بعد كنديرو séparation ديال la taille ديال les fragments. هنا كنديرو la séparation ديال la taille ديال دوك les fragments، يعني بنفس la technique. ها هي la technique هنايا، كيزيد مثلا في 3 prime كيزيد هنا. ملي كيتحدد كنديرو la séparation ديال les fragments على حساب la taille ديال les fragments. كل fragment le gel، ملي كنديرو séparation كنقراو le gel من التحت، le gel كيتقرا من التحت. يعني ال séquence شنو هي؟ شنو هي la séquence؟ هي A. La séquence مثلا ملي كنديرو séparation غتكون عندنا A عاد T عاد G، G A T، T C G A. يعني le gel كيتقرا من التحت، le gel كيتقرا من هنايا، le gel كيتقرا في هاد le sens هذا، كيتقرا من هنايا وطالعين هكذا باش كيتقرا le gel. يعني كيقرا من التحت، يعني من le brin الصغير حتى le brin الكبير في l'électrophorèse، من le brin الصغير حتى le brin الكبير. وهنا كنحددو la séquence ديال l'ADN حيت كل واحد هذا يعني تكنيك اللي هي بسيطه، وهذا غير ما عرفت علاش الطلبه ما كيفهموهاش. هذه هي la technique ديال Sanger. يعني ها هي كيفاش كتقرا، كتقرا كما قلنا A T A T C A T G G A T T C G A، هكذا كتقرا. يعني كيتقرا le gel من التحت. كاينين plusieurs appareils اللي كيديروا هاد ال séquençage automatique. دابا كاين des appareils كيديروا des colorations على حساب la base. La base A تيعطيها واحد la couleur، T كيعطيها واحد la couleur، G كيعطيها واحد la couleur، و C كيعطيها واحد la couleur. ومن بعد كي détecter automatiquement ديك la base par des machines. كيضرب ال rayon وكي détecter. ها هو عندي ال schéma هنايا، كي détecter مثلا تياخد le gel، داك le gel كيضرب le rayon، واحد le rayon كيضرب في واحد كيعطي واحد la couleur. من بعد كيعطينا دوك les bases A T كل وحده بالترتيب. كيضرب كيقرا le gel، le rayon واحد اللازير كيقرا، كيضرب وكي détecter la couleur. ملي كي détecter la couleur كيعطيك ال système informatique واش T ولا C ولا G. يعني هذه هي la technique ديال Sanger. وهكذا تتم تكنيك ديال Sanger. هذا هو. كاين l'hybridation spécifique avec des sondes oligonucléotidiques. La sonde، شنو هي la sonde؟ À part la technique هنا، شنو هي la sonde؟ La sonde هي واحد la partie ديال l'ADN، واحد la partie، واحد le gène. كناخدو داك le gène مثلا، كنعرفو حنا داك le gène، كنديرو ليه الفوسفات ديالو، كنزيدو فيه داك le gène، كنزيدو في الفوسفات ديالو، كنديرو فيه phosphate radioactif، وكيولي عندنا l'ADN marqué. كنديرو ال marquage هذا كيتسمى marquage chaud، وكاين marquage froid. ال marquage chaud هو la radioactivité، marquage froid هو coloration، هو fluorochrome. هو هذا هو الفرق ما بين les marquages. يعني هادشي اللي كاين comme résumé. ها هو ال résumé ديال الحلقه ديال داكشي اللي شفنا في الحلقه رقم 4 والحلقه رقم 5. شفنا التكنيك ديال Southern blot. قلنا اول حاجه كنديرو l'extraction ديال l'ADN وكنديرو la digestion. ملي كنديرو la digestion ديال كنحولوا les fragments double brin، le fragment simple brin، و les fragments simple brin كنديرو ليهم كنهزوهم كنديرو la migration. من بعد كنديرو le transfert sur واحد النيلون، واحد ال support اللي هو souple. ومن بعد كنديرو l'hybridation ديالو مع واحد la sonde اللي هي radioactive، وداك la sonde هي اللي غادي تعطينا واحد la couleur غادي تكون باينه، غادي تبان لينا. وغادي نديرو ليها كنديرو كتبان، وكنديرو lavage وكنديرو l'autoradiographie، وكنحطوها فوق واحد ال support وكندرسو le gène ديالنا. كاينه هاد la technique ديال Southern فاش كتنفعنا؟ كتنفع في la carte de restriction ديال l'ADN، la mise en évidence ديال les délétions ديال les gènes، و la mise en évidence ديال les polymorphismes de restriction، و la mise en évidence ديال les recombinaisons entre les gènes. كاينه la technique PCR راه شرحناها كيفاش كتخدم. شفنا RT-PCR حتى هي كيفاش كتخدم. يعني كيكون عندنا كروموزوم كناخدو كنديرو ليه multiplication على حساب واحد l'amorce. وشفنا la technique ايضا اللي كاينه عندنا، شفنا les techniques ديال RT-PCR. ها هي la RT-PCR. La technique RT-PCR هي انه كنطلقوا من واحد l'ARN، داك l'ARN كنزيدو فيه واحد l'amorce كيولي عندنا ADN. من بعد كن éliminer يو l'ARN، كيبقى عندنا غير l'ADN. داك l'ADN كيتسمى cADN. وداك cADN هو علاش كنديرو ال multiplication. يعني هذا en général les techniques اللي كاينين. الحلقه الجايه غادي نشوفوا لا ترانسكريبسيون. وشكرا على المتابعه، واللي ما فهمش شي حاجه في هذا الشيء اللي درنا يخلي commentaire ولا تساؤل في الصفحه على الفيسبوك البيولوجيا بالدارجه ولا على اليوتيوب تحت الفيديو. شكرا على المتابعه، ما تنساوش ديروا j'aime la vidéo وشكرا.